Haji. Semoga diberkati. Makasih. Haji. Semoga Tuhan memberkatimu. Hah? Maksudnya Tuhan enggak jadi. Ya. Oke. Haji. Kesehatan yang baik. Hah? Oh, makasih. Haji. Alhamdulillah. Yarhamukallah. Yahdikumullah wa yuslihu balakum. Masya Allah. Allahu akbar. La ilaha La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Limal maula wa Takbir. Allah wa la quwwata Allahu illa akbar. billah. Allahumma hdina fi man hadayt wa ahdina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt.